Good evening, good afternoon, good night. Actually, welcome back to Acholi Heritage. An nyinga gilwonga Chan Mandi Jane. An latin ma meku abedo i Canada. Ajolo wun back i nino matin. Wabedo ka lok i kare me angec ni ka wanongo kare wabibolo botwu video i wang yamo kwica kila nino every week nyo waromo bene bino live. Dok wun bene ka wutye ki suggestion tung mukene wuketi kwede. Dong i nino matin-ni amito dwoko pwoc bot Lacwec me gwokowa i nino abic mukato angec me kelowa i nino matin me ribbe kedwu. Gum ma mege bene obed i komwu. Amito waco happy Sabbath bot dano munongo kare me cito i lega and ki jo mukene ma dong oru i Sunday, happy Sunday botwu. Gum pa Lacwec obed ki wun weng. So i kare mukato angec wabedo ka loko lok ma lubo website eni or web page eni ka wabedo ka interviewing ladit ma megwu me Acholi chairman me Acholi North America wubedo ka winyo ngo ma en obedo ka lokone botwu atamo maber ni jo mukene onongo kare ma gibedo ka watching the entire video gingeyo bene tam pere tye kwene me development i lobo tung me Acholi ki question mukene bene tye ma abedo ka penyone kwede. Ka wun bene wutye ki idea mukene, waromo bolone kenyo, pud dong waromo reaching en. Ma bene dik wabikelo dano mukene kanye ka interviewing gin. Dong ma pe me cwalo kare mapol, nino matin-ni watye ki topic tua ma lubo lok kom kwo i Olaya tye nining. Angeyo dano mukene ma tye i Olaya kany gingeyo exactly what I'm talking about kadi pud pe acako. Jo ma gitye gang Maybe pe giromo niangane tutwal. Dong wan ma watye Ulaya kany-nyi wuneno wanen wamenyo nono. Wan watye mere calo okono mo ma pii opong i di iye, ineno ki nge nen maleng lakini iye kuca otob oko. But gane tye malyet maberne bene tye. Dong an pe acito ka luko pi ga madwong, wacito bes ka lok wite wite mi ber ma mege ki rac rac ma mege tye kwene. Dong an acito ka cakone ki kwo me bedo Ulaya kany-nyi, berne tye ka kwene mono calo wan eni ma watye kany-nyi? Wek kong wanywaki i kinwa. Ma i tam ma mega an akati ki ga adek ma nongo ni pire ber ma akato ne. Mukene bene nongo tye ma ngat acel acel ngeyo ma an bene pe angeyo but pe aromo cito ka discuss about everything ma nongo tye kany ma nongo tye maber. Dong gin moni kadi tye maber, raco pere bene sometime nongo dong odit mito loyo berne. Dong an acito ka kwanyo kare mane me loko ber me bedo Ulaya tye ka kwene? Advantages of being in western country tye nining? Me acel, anongo ni in terms of gang kwan, gang kwan joni ka cal gang kenyo i Africa inongo culo gang kwan mito ngwenyo wi ludongo oko. Ento kany eni botwa inongo ni watye gire maber. Lutino cako gang kwan ki kindergarten cito tyeko primary tyeko senior, inongo ni wa labongo cul mo, lutino kwano me nono. Munu inongo ni wan lunywal nongo waywe oko gin mo marac ma inongo ni myero wangweny wiwa me cul peke. Ento tye dano mukene ma gineno ga eno ni calo pe ber botgi, gikwanyo lutino giketo i gine i private school. Ka ikelo latin peri i private school ma nyuto ni eni you are responsible to do what? To pay for their school fee. Inongo ni dano ma gitye ki cene madongo gikelo lutini ma megi i private school giculo gire but inongo ni the same curriculum ma lupwonyo i private school rom aroma ki ma lupwonyo kany i public school dong 99 or 90% of people inongo lutini tugi tye kany i public school ma inongo ni gar weng tye me nono so ka ityeko secondary school kare ma ka itimo maber giri ikato i college or university. Ka ludongo ma megi tye ki cene, inongo iculo latin eno ni i college ki university keken. Lakin nongo ka mukene ni weng okaba tye oko me nono ma nongo okonyo kor ludongo. Doko i secondary i college or university eni ma in icito ni pe telo ki lutino keken. Kadi in min latin, won latin, iti or itidi, iromo cito bene i college, iromo cito bene i university, iromo joining. Ka ipe ki cene me culo latin onyo me culo komi, Tye gin mo ma lulwongo kany ni student loan, loan ma gavment oyubo pi ngat mo keken ma tye ka donyo i university or i college. Koni icol, koni itar, koni itye nining, gicani tye pi ngat mo keken. Itimo apply, they will approve, then gi granting boti loan eno ni, icito ikwano kwede, ityeko ki ngo ma in itye ka kwanone ni. Inongo ni gin moni tye ka konyo dano madwong ma ka in ityeko kwan piri ni oko weng, lumiyo bene boti kare me nongo tic. Pi gin ma in ikwano eni. Once inongo tic, then government will get in touch with you me cako neno ne arrangement ngo ma giromo making boti me culo ga eni ni kacel acel icako culo loan eni i yo ma nining gi breaking it down kono dong miyo boti pi 10 years myero icul loan ni ityeki ki kenyo dong nongo ayela mo pe pien in itiyo imede kede ki culo ne ityeko muno anongo ni gin maber botwa loyo kany loyo ma ka gang kenya adang gire an abedo ka kwan koma gum anongo scholarship i kare ma atye i Africa akwano kun muno amede ki tyeko senior 6 kare ma dong adonyo i college mun dong cul anongo that time I got married so my husband was the one paying for my school fees oweko I was very lucky bong abedo ka cane ki yo ma inongo ni dano mukene gitye ka going through. Ka i primary school acako tongo makar wa ki primary 3 i Biali. I tongo makar sometime me wango makar me timone nining nongo otero iti dwe acel and being that very young inongo ni jamine tek mito really struggle ma kany eni wape ki peko eni dong apwo Lubanga pi ga macalo munu. Me aryo wacito ka lok in terms of tic. Ber me bedo laya kanye tye i yo me nongo tic. Pe tye kit ma gang kenyo ma inongo ni ka ngat ma bongo kwan nongo onongo ire tic tek. Kany eni kono ikwano kono bongo ikwan inongo ni tic gire tye pi ngat mo keken kono in lagoro kono wang oto oko kono mul amula ki piny kono time nining watye ki tic inongo ni minimum wage mogo lucako ki 14 mogo lucako ki 9 mogo lucako ki adigi at least inongo ni ngat acel acel tye gin mo me atima ento gang kenyo ka inongo ni wayo nyo neru pe tye i tic nyo ngat peri mo dano madwong ma aneno ki cwercwiny gitye ki degree nongo tic ongayo wange oko kany nongo kono cane giculo gang kwan from primary school all the way wa university now to come home pe bene romo nongo tic inongo frustration tye bot dano madwong i gang kenyo pien ikwano gin moni mito ni iti wek okony in tic dong nonge ko pi lok macal eni inongo ludongo stress cako mako gin latin obalo gang obalo cene me nono me cito i gang kwan man wacato gako weng ki di gang wape wa i gin mo wa hoping onongo ni ka odwogo ki man nongo tic lakin nongo bene latini bene tye ka tuti ento ngec kaka nongo peke malo kwica inongo ni gane tek ngate mere cane ki kwo pere ki mun mogo cako kede ki pur mogo kwanyo dako o po i co life goes on. Ki ineno dano ma gitye ka ngweco boda boda gang kenyo, pole weng gikwano ento tic peke. Dong amito awaci botwu wun dano ma gang kenyo, tic mo keken gire ma Lubanga omiyo iri, mito pe iur, dok pe ica. Gin mo keken ma ka iromo timone inongo konyo in. Kono iwango mucoma idok ko, kono ipuro, kono icato labolo, kono icato makar, munong weng kwo. Medde kede ki timone, nino ma lacen tye, Lubanga mot mot yabo yo peri, inongo bene. An eni kare ma atye gang kenyo atimo gin mo keken anyobo kwete, acato lagemet, apuro poto pa dano ipuro lac 50 bore apar nongo icane ki munu ceng to iwi lumiyo boti ciling 500, 500 eni bene konyo gin mo ko diki dong idok to nongo cingi otal wai calo ludo ayom munu ma bedo idog karumba ni. But that is part of life oweko mot kede wa succeed ka iwaco ni dropping out i losing hope inongo ni icito anyim ko. I kare ma nongo ityeko dok gang kwane bene ki mane inongo dok onongo tic tek ento pe iwaco ni aa an akwano atyeko university oko pe acito ka cato ka timo boda boda or akwano pe acito ka waro awara awara me timo ga ki mane no. Legi bot Rubanga tim gin mo keken ma onen ka wangi. Teki itye ka kwalo kwo ko ki timo gin mo ma disgracing Lubanga ko nyo tye ka disgracing in ki family peri ko. Do anything. Koro inongo yweyo bur co ka mukene, tim. Inongo tic hotel management mogo me bano ka buto i hotel ki timo ngo ngo gini, go ahead and do it. Tic weng tic. Loyo bedo nono. So inongo ni ga eno ni botwa kanye, watye ki ga mupong ata, sometime pe watye ka neno ne. Ento inongo ni Lubanga gire ber. Lobo weng tye ki design ma megi dong tam pa otara pat ki tam twe pa ocol. Otara kany kadi obed ni races ni tye i kinwa ento inongo ni ga macal ego ni pwod dok oto bene watimo weng kacel. So mono anongo ni ber ma kany me namba aryo, me acel in terms of education, me aryo in terms of jobs which is there for everybody. Advantage twe me namba adek is about health care. Ma inongo ni tye maber botwa kany mostly wan dano ma watye i Canada pe angeyo bot jo me Australia, Europe ki America ki part mukene ni eni particularly aromo lok pi wan ma watye i Canada kany inongo ni we are really blessed in terms of health care. Ma icito i ot yat i kit mo keken kono tyen adi, any type of diagnosing ma lucito ka timone i komi is free. Ma ngat acel acel nongo government omiyo card mo ki ma lulwongo ni OHIP it's a insurance ma romo cover in ki gangi koni weng ma inongo ni gang kenyo pe nonge. Ka inongo ni two odiyo ngat peri mo, myero ikwany cene ki taji. Ka ipe kede, latwo ma megi to ka wangi. Acito i Mulago kare ma abino i Uganda, anongo dano madwong inongo lamito timo surgery mukene me cancer, mukene nongo tyene mito anguna, ento gipe ki cene. Inongo ni dano tye ka suffering. Ka lakony peri mo adang pe i komi, inongo ni ngat eno-ni oto. Dong amito dwoko pwoc bene bot dano ma gitye Ulaya kany me cungo i kom dano mukene ma tye gang kuca. Pien gane mukene adang tek ma inongo ni ka ngat ma tye kuca tiyo ko, jamine tek. Inongo ni dano me Ulaya kany wadi mukene tye kany ma inongo ni kitgi beco. They shipped in, gicwalo cene me timo operation i kom latwo tugi mo ma nongo tye gang. Gicwalo cene me neno ni ngat eni onongo all the medicare ma nongo nonge ni. Dong ka in i kin dano eni itimo gin mo maber mi ngeyo ni in itimo ga ma an aloko ni, gum pa Lacwec myero obed kedi dok omedde ki cwiny eni maleng ni. Pien gang kuca jamine tek joni, jamine tek. Gin ma inongo ni wan waculo macalo wan ludongo tye medications. Doctor ka o diagnosing in, onongo ga eni weng ma tye i komi ni, loco bote yat. When the prescription is given to you, you can go to any pharmacy, icito kuca, gimiyo bote yat eni, that's the time ma in i pulling cene ki taji ma iculo kede. Ka kono in itiyo ma nongo itye ki coverage insurance me dok tic, ikwanyo bene insurance eni inongo ni o cover ga eni. Pien insurance me dok tic longolo ki dok cene ma in itiyo longolo ki wi gine peri ca weng nongo cito kuca. Dong ka kare ma two obino nyo gin mo keken otime, en iromo using cene eni nongo tye i card icito ci culo kede. Inongo ni gin mo ma a ki tajine peke. Ka kono in ipe ki insurance eno ni me wilo yat, inongo ni that's the time ma now in you come in with your money me wilo yat. Ma bene dok ki gum maber, lutino ma megwa calo mostly from 0 to 17 I believe or 21 inongo pe giculo gin mo keken. Prescription ka omiyo icito i pharmacy ikwanyo yat inyuto based en health card acel acel-li lukwanyo yat lumiyo in ibino ki latin ikele imiyo ki latin eno ni. Ma ka in ipe ki insurance mo keken inongo yat tye bot latin free ikwanyo ibino ibimiyo. Ma ka gang kenyo eni kadi wa panadol eno ni inongo ni ca mukene nongo ne tek ngayo wang dano. So muno an anongo ni gam mabeco botwa kanye adek ma an alwongo ne ni ka pi adek eni ko an zato kikome ni onongo amito bedo laya kany ko. Dong gam mukene ma inongo ni dano tye ka neno ne kanye waneno ki wangwa ma kany dano ma gang kenyo nongo gipe ka neno ne. Dong ka wanywako tam kit eni inongo ni wang dano yabe iromo neno ngo ma ngo weko bene ka cwalo diki cene tye ka ngat mo ogo ni two tye ingeyo adang ni gin ma watye kwede kany-ni jo mukene pe kwede. Dong tye lutino two mukene ma wanywalo kany-ni pe gingeyo life me Africa completely gingeyo ko gang kenyo dano kwo nining gingeyo bene ko gang kwan luculo wal gikwano me nono ot yat gitye luculo acula wala me nono cam gitye madwong wala peke they don't know any of those ma kulu. Dong muno wan ludongo ma mito wayabo wangi pien lutino mukene onywalo kany they are over 30 years ma bene giromo konyo dano mukene ma gang kenyo ka need be. Pe dong oum wang dano woko wek pe wange ngo ma nongo ni tye ka time. Pien gum tye gire ma keni keni, gum pa lawoti nongo megi ko. In moni miti ki opportunity moni mito i using many luck peri ni me konyo ngat moni ma nongo tye ni inongo ni ga weng tye maber. So dong acito ka giko ne kany for a little bit after this one wacito ka taking a little bit of a break ka wadwogo cen ka nywako doko to rac me bedo laya kany tye ka kwene. Stay tuned pe icito ka mo wadwogo. Gang pe, gang pe lapore pe. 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 Twon awaka madit ka tye ga i caro. Gang pe lapore pe. Yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe. Twon awaka madit ka tye ga i caro. Gang pe lapore pe. Yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe. Kwo mit mit mo ka itye ga i caro pien ot pe pa apar. Kwo yot yot mo ka itye wa gang jal pien cam pe wil awila. Pien ngom tye ot tye gedo ageda. Ot. Bene cwer cam mi puro apura, pien ngom tye ot ti gedo ageda. Got bene cwer cam mi puro apura, ka itye gang nongo itye stress free, aba wic pe. Ka itye gang nongo itye stress free, woo ming pe, yomcwiny Gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe. Twon awaka madit ka tye gang i caro, Gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe, Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe, Gang pe, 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 gang pe lapore pe. Twon awaka madit ka tye gang i caro, Gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe, Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe. I am proud to be an African. I am proud to be an African. East or west, home is home. East or west, home is the best. Love Addiction Production. Kickstart Records. Gang pe, Gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe. Gang pe lapore pe, Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe, Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe, Gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe. Gang pe lapore pe, Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe, Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe lapore pe. Omegiwa ma wutye i lobo Ulaya myero wunge ni Gang pe lapore pe, Lumegiwa ma wutye i Kampala myero wunge ni gang pe lapore pe, Omegiwa ma wutye wa i Juba myero wunge ni gang pe lapore pe, Lumegiwa ma wutye i Dubai myero wunge ni gang pe lapore pe. East or west, Wun wungeyo, home is home. Wun wungeyo, East or west, wun wungeyo, gang dong gang. Wun wungeyo. Hello, welcome back from the short break. An laminwu Jane, wadwogo kombeddi ka neno part moni ma odong ni. Waneno ber pa bedo Ulaya tye kany, kombeddi ma wacito ka lokone ni, wacito ka neno dong kit ma kwo me Ulaya tye kwede ma dong nwang lone ni, disadvantage of being in the western world. So this is what we are going to talk about right now. Wuneno wabino kenyo wanyero wanen nining ki ngo ngo gini. No, kany eni watye cok ki hell, i leb Acholi lwongo ni ngo? Kapiny. Watye cok ki kapiny. Kwo Ulaya kany tek, kwo Ulaya kany tek ma konye pe ma ka pe ikayo lagi wii rube ko. Dong kombeddi ni wacito ka neno ngo ma weko kwo Ulaya kany bedo tek tutwal. Ma sometime dano ma gang kenyo giwaco ki aa wun wunywaro dano, wun kenyo komwu ber, wucamo cam ngo ngo gi, ya komwa ber, berne bene tye ni wuwinyo. Lakin eni wuwinyo dong kong. Me acel, gin ma weko anongo ka i kit ma mega, kwo Ulaya kany dong tek loyo, separation from the family. In ka okwanyo in ki Africa okelo in kanye, nongo kwo tek because ibwoto family peri weng angec, ibwoto gi peri mo keken odong angec. Ibino kanye base ca mukene nongo bene in keni ki di family tum mukelo in. Ka komi gum nongo ibino ki meru ki woru ki nga peri gi weng nongo wutye kanye ma inongo ni it's very few amount of people ma gibino ki family tugi weng. Pole mukene okwanyo en acel ki dog poto oroyo kanye. Mukene okwanyo ngat matidi ne ki family okelo. Mukene ma nining ne dong separation ki family inongo ni lit loyo. Cause gang kenyo wangiyo wabedo kacel, wutedo cam nongo wucamo kacel, jiran bino wukodo lok, wutimo ngo gi. Kanye okelo in, oroyo in i di ot, dogola ne ipong i wii. Ka dano mo obedo i Kampala i town, wungeyo kit ma kwo ma kany tye kwede. Kwo me Kampala is almost similar ki kanye. Inongo ca weng idonyo i ot iloro dogola. Ikato ka mo ipongo dogola. Ngat mo bene ma ingeyo ne peke. Leb bene pe. Olo olo Kampala bene mono pwod Africa. With time, ingiyo iromo ngeyo jone momot inongo icako pwonyo lebgi acita maber. Lakin olaya kanye, isolation is real. Icito i tic, idwogo idonyo i di ot. Ia ki i di ot idonyo i di motoka icito i tic. Ibino ikwico idonyo i di ot. Ka ngat mo peke i kwo pedi, en neno TV ni, kom real human being interaction kine man ma nongo mito ni ibedi kwede bedo peke. Inongo ni ga eno ni dong tek tek mo, bedo calo wi lobo pe oloko ataro. Mono gin ma aneno ni i kwo olaya kany tek loyo. I missing family peri, cako getting home sick, kadi obed igo cim gang kwica, it's still not enough. Ibino kany mukene inongo acholi welo mukene gini gitye, ento still kany eni is design more of a business structure. Culture pa munu pat ki culture twe pe ocol. Kany eni ka inongo ni kadi obed iwoti ki meru ki omego peri ki ngagi, inongo ngat eni tye ki family pere, immediate family ma i consider. So immediate family dako ki laco ki lutino. Nongo ngat acel acel tye i di ot en ki family pere eno ni, in moni ma in itye in keni ni in keni. Kadi obed ibino inong kono ni wayo gitye kany, it's not the same. That anxiety is real. Ma inongo ni miyo kwo ma kany bedo tek ma konye peke. Because icito kanye? Ka dong calo botwa i Canada kanye, ngico ko odonyo. Itimo ngo? Kono ni icito bene ka wot i dye pak gi, i baro odilo gi ma nongo iwire icito ka neno ga mogo ma tye ka time, icito bene ka moko, in idwogo ikwici idonyo i dye ot rii. Ki dye ot ia ikato. So ga eno ni tek adang joni, tek. Wun gang kenyo nongo wutye wuboko lok, likwayo tu kono nga gi weng wutongo lok ake mot ite manga. Wunyamo ma penis gi ki kenyo ki tyang gi. Itwa kany peke. Mono gin ma aneno ni miyo bedo laya kany tek me namba acel i kit ma mega. Coz an ma aloko ni bene an acel i dye Canada kany acel tang ape ki ngat mukene. So ginne nwang ka pe inyono tyeni matek wii po mang. At the same time atye latin me agiki adongo i family malac abedo last born and now the last born happen to be in another country en kene. What do you guys think? It's not easy. Pe tye yot. In ikonyo bene itamo meru, itamo nga, itamo nga lakin ineno calo got orumo in idyere, no exit, you are locked in the cage, you cannot do anything. Kadi obed i try me cito Africa gi every year ego ni, is a waste. Icito kuca mere ineno dano, lakin kany nongo bill ocung ogweng tye ka kuro in, ibino ikuca icako from where you started, nongo i stress dong omede. So kany kwo tek. Me aryo, anongo ni culture, culture ma kanye is very very different. Let's talk of food, weather, leb, gin mo keken ma kany is very different. Ayani calo ibino kanye ma dong idit, some of us who already went in school back home, we are fairly educated, we were working. But now ibino kany, ocwalo in i language assessment. Mito nge iloko leb mono ro kany. Iwinyo nining? Yala mito accent tugi ni bene imagi. Inongo calo odwoko in doko to latin mo monywalo manyen, ma odwoko ba i obeno. Now to grow from there me bino malo. Ka bongi ka alagi, so many people did not meet it. Academically, dano ma dong obino ma onongo pe gikwano, it was easy for them because ocako ki kanye ki accent ma kanye ocito kwede. Wan mukene wakwano ki accent me British. Ibino kanye ni iloki moni kono me Canadian, kono wona, kono gona, it's not easy. Jamine tek. An i kare ma abino gipenyo an ni alwongo long ni ngo? Awaco ni trouser, ni no, lulwongo ni pants. I was like, what? It's trousers. That no, we are in Canada, we are not in British. So that one was British English, this one is Canadian. With this being said, we have to demote you. What do any level ma piny? Wege I learned that accent. I'm very comfortable with it. I was like, this is another dynamic. So jo mukene obino kanye ma nongo gitye ki PhD, i doctorate, kono i ngoge. Inongo kany ladwoko in wa i secondary school. Mito icako doco. Ka icako dong oito icito malo. So imagine ngat ma ka dong okwano tye doctor gang kenyo. Mukene bene nongo otiyo for 10, 20 years. Nongo mwaka pa ngati tye adi? Moko nongo tye over 50. Now kany you want to continue with your career ma ibino kwede ni. Inongo ni dano ma kany gineno education peri ma gang kenyo ni is nothing. And yet you have all the qualifications, all the experience and the skill that it takes to start in that field. Lakini loyeko, mono neno ni mono weng cet keken ladwoko in cen. Ka komi gum, mogo ladwoko in i primary 6. Icako ikwan ki primary kenyo, itye ki secondary school, inongo high school diploma tuki. Now ki itimo apply koni idonyo i college or university, mi cako kwano ga eno ni. Nongo mwaka tye, nongo iti koto koto gin mo peke. So inongo ni ga eni tye ka stressing dano ma konye pe. Ka wadwoko ni lok kom cam, cam ma kanyo weng is processed food. Mukene nongo ti koc ki mane orego wa i mwaka mukato. Chemical oromo komego. Ineno wabino kenyo wanen boto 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 wutamo ni cwinywa yom. Chemical oromo koma muko pii keken mupong. Gin mo peke ma tye maber iye. Nothing. That's why iwinyo nongo dano tye ka to ki cancer, dano tye ka nongo blood pressure at the very young age, inongo kono diabetes. Kit cukari ma wan kenyo lukelo ki kom tiange, ma kany inongo orubo gadi i kori kulu. Cam kong ka in ibino abina kanye, calo sukuma wigi eni, inongo bota bota bedo calo koni icamo ngo ya. Ringo gi eni ka itye ka camone kong ki boiling pig oyenyo, nongo col tik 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 tik. All those are toxic things ma inongo ni watye ka rone i komwa. Gin mo maber ne peke. Ka libi dong obicako ngiyo ye angiya, ma botwa kenyo ki icito idange te ot, ipwono keo mo kono otiko, ilyero kadi ki pii aryo, inongo mit dok ata. En okanye gin ni pe wape ki privilege me nongo ga ego ni. Ka jo mukene ma weather nongo calo jo me Australia, aneno gin i video, weather tugi tye maber almost calo pa jo me Africa, inongo gipuro otiko tugi mogo tye inge gang, gicamo ga mogo mabeco ne. Ento ka calo botwa i Canada kany, watemme mere lakin pol kare weng nongo watye i ngico. Ngico ne oko nongo tye extremely very cold ma nongo wango komi calo mac ma wango. Inongo ni kit ga macalo ego ni pe inongo enough vitamin kono dii kono ii gi ki kom ceng ma dano mukene nongo ni. So miyo kwo ma kanye tek ka i lok pa cam gi ego ni. So mogo cultures ma inongo ni ma kanye ni we cannot adopt easily. Ka ibino macalo itye latin matidi, idongo iye right away, iniango gane icito kwede, ento ka ibino ma idit joni, gini abara wic, abara wic. Kwo neno dano tye ka breaking down, mogo gitye ka myel i YouTube, wek gimyel. Pien gin ma ngat cani tye ka cito kwede, ngat mo pe ka ngeyone. Mogo nongo that is the way ma ka otimo gini yomo cwinye. Imyelo gini, an bene atimo, most of the time, Aketo wer para moko wer lega mamit, moko wer acholi, amyelo alongo gira table ki di ot kany yomo iya because ape ki ngat mo ma aromo socializing kede, it's me. So akato woko kwica, adwogo I come back to me, I don't come to nobody. So inongo ni gine nwang, gine tek. Kit ma ka gang kenyo in ia ikato icuk, ibino gang, ah aunty kono mummy kono ngo kany wapwo bino, eh kany peke. Ki itye ki lutino ki cwari, yes. And those are the only people that you will be seeing every single day. Ngat mo dong mapat ne peke. But kwo ber ki dano ka in keni ca weng onyo and the same people ma ineno ni neno jwi. You are not even going to grow or develop anything. No new idea. Gine it gets bored. So mono ga ma aneno ni tye matek kanye. Dong me adek aneno lok kom socialization. Angeyo ni i kom gario eni abedo bene ka covering gi mono iye. Kany eni kwo tek. Social life ma inongo jiran moni tedo kwon gang kenyo moni kelo mogo nongo wutye i compound ki mani dano maromo adek loribo kwon dano nongo camo cam nongo mon orweyo tyengi gitye i group tugi co tye i group tugi wukodo lok ka wutyeko cam moko weng mon gigwaro mogo cito kelo pii. Mukene a dong gicito i cuk koni ka wilo dek me otyeno. Co gire gimedo ki kodo lok tugi ki timo ger tugi mukene bene ma nongo oporo gin. Kany eni peke. Inongo en in the same gin ma itimo diki-ni nongo itimo doko to. 24 hours clock eni botwa kany bedo cal omuto wan ki wang cawa ne mukene orem oko. Inongo is very small. Gin mo keken ma itimo nongo wangi gak ka neno cawa, wangi gak ka neno cawa. Camgi mogo icamo lawic cungo. Myero iring i tic, myero icigam lutino ki i gang kwan ikel, myero itim ngo. Inongo kobo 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 ne eni dwong aye ni wic wil. Ka ijingo komi matek ko, inongo ni keeping up with the schedule and routine nyayo wangi. Pien there so many thing kany ma inongo ni is systematically designed ma wan gang kenyo wape ki appointment gi. Kany inongo ni dentist appointment, kono eye doctor, kono ear doctor, kono ngo pa lutino kany, kono appointment tye i gang kwan. Ga eni ma titino ni medde kwede ki tic peri, mukene tye ki training idok tic. Itye ki gin mo nyo ma myero itim, latin tye i day care myero icit cok ikel gang. Moni kany tye i gang kwan mogo nongo calling latin acel two. Inongo ni gak ka ngwec en ki di yo ki munu ceng mere ki to i wii. Ka gang kenyo ka latin pedi mo icwalo cen kono tye i day care let's say ni ca onguko in ia ki dok tic late igo cim gang latin pa lameru moni ringo cito konyo in kelo latin eno ni gang. Bene pe iromo tero latin i day care because family weng gitye kacel. Inongo ni meru tye kenyo, maru tye kenyo, wayu, dako pa neru, even jiran eni jiran nono ni inongo ni they got you, they gikonyo in weko kwo ma kenyo bedo yot, load moni madit ma inongo ni in acel myero iting iwi nongo dano mukene okonyo in. That's why wawaco ni it takes a village to raise a child. In terms of that, ka social life tye, inongo ni kwo bedo yot. Kadi obed mon gidwanye, gigoyo gum i kine kenyo inongo luyeco gitenge gom ci lubolo kany. But still, you guys are better. Kany wagore ko, walwenyo ko, ento inongo ni itye ka burning ii, icito dong cwii. Mukene ipe bene ki laremi, laremi mukene ki imako ki mane, Itito lok me ii i kome ite ki man, diki inongo ni otingo nyinge doko ci bolo wa ka mukene iwinyo doko cim tye ka kati. Onyo ineno ngat mo doko tye ka preaching ki nyinge ah gine man doko calo iparo ni dong ogre kany manok kany nongo gin moni odwogo ocako kayo in. Weko dano kany lworo mako lirem, dano lworo bedo in a group, dano because gin mo keken ma ka itimo will come back to you. So gang kenyo gine tyeko physical. Ka ngat mo owaco gin mo ki nyinga, acito wagore ko tap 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 loge bene ni kwe nongo wudok wubedo kacel. Lakin kany igoyo nga igoyo cik, en ka dogi tye yeto yet ito kede di ot pedi. Lakin pol dano madwong lo yet kwo. So inongo ni gine en iwang kede kenyo cwii calo keto in i slow cook which is not easy. Gine weng is mentally exhausting. Physically inongo ni inen maleng lakini i dye wi kuca nongo oto boko. So pi ga ego ni min nongo abedo ka waco ne ni ka dong gin ne odonyo mo i level moni marac inongo anxiety ocako donyo, depression nongo ocako bino, icako withdrawing yourself from the gathering. Ka calo acholi gitye ki party nyo gitye ki gin mo me atima, You don't even feel like to go there. Gin mo keken inongo dong aye icako losing interest ki timo ga mo but no one will know ni in itye ka going through things like that. Dok in pe bene iromo waco ne bot ngat mo or bot acholi wode mo ni jal ineno an abedo ki mani an to atye ki gin mo nyo pien ingeyo ni ki iwaco gin idwogo i komi. So dano holding lebgi me sharing kwo ma nongo ni gitye ka cito kwede en agikki ne inongo ni two me wic calo mang nongo opoto, tam madwong nongo obino, dano cako mato kongo. Jo mukene gi committing suicide i di ot, mukene dong nongo oto i di ot, mukene inongo ni wiye tiyo ko, iwinyo ka gang kenya bino many times, inongo ni ngat ni yang gicito kuca nongo ngat ni kono ma kweri o kuca obange ki munu nining? Obange en pi tyen lok eni ma iwinyo atye ka loko ne ni. Gane kany pe tye mayot ba, yot ko. Dong gin matek me ka botwa dano ma kany, alego wan ni waketi cwinywa matek i lok me lega, pe wabwote Lubanga. Pien gin mo keken ma i lobo-ni, ka iketo Lubanga iye, you will immediately achieve it. It may take time, but with prayer, inongo ni holding your ground. The peace that you find in God is greater than any wealth ma wi lobo-ni miyo boti. So ka icungo matek ki Lubanga ma megi, Lubanga pe bwoto in. Dok peko peri ma itye kwede ka inongo ni pe iromo koko ni bot ngat mo ko, koki bot Lubanga. Kono iyabo tap madit imoro koko matek wai Lubanga in iwinyo ane. So Lubanga konyo in. Bagi dogi bot Lacwec, Lacwec konyi. Igo cim gang kuca, Ka meru tye onyo woru tye pwodi makwo, ki iromo lok botgi. Loki ga egoni wek ginge ngo ma in itye ka cito through, wek di ka odoko marac giwan adang latin eni onyo nyarwa kono wodwa kono minwa ni obedo ka complain ada i kare mukato angec, ga onongo tye ki man i kome, ga onongo tye ki man i kome, weko to peri bedo lam ko, dok obedo dano giromo ngeyo ngo ma nongo tye i komi. Ento ka ilingo ki ga i cwinyi, kany eni nongo ni icoko ga madwong doko is so easy to mess up in this country, is very easy and once you messed up you are gone completely from the law, from the community, from everything. Doko ngat mo pe, community mo pe nyo ngat mo pe ma bino calling in back ni ee Jane bin kanye, gin ma itye ka timone ni pe tye maber latin, pingo itye ka timo ga macal eni, no one can discipline you. Ngat mo keken neni mining their own business because en meno okari nge pere kuca ma tye madit moloyo ko. Yala cako bino ka puro yat ki wangi mi pere tye. They cannot do that. Jo mukene gitye ma be like you know what gin cani pe tye nen maber. Maybe we should stood with this person. Mun ene ni gang kenyo. Ka kany people mind their business. Mukene bene they don't even know ni itye ka going through what you are going through. Just luneno ni ngat ngo loko kwo pere mito dano kwo. O ngane tye ki man. No. Watye kany ki a lot of mental health. Mental health tye ka taking a lot of people down. Inongo ka ngat mo kadi ma onongo yang iye yom nongo cwinye ocako bedo macol. Lwongo ni aa ngat nongo oloko kite tye macol, oloko kor. En ga ma iwinyo akwano ene ni ma inongo ni tye ka affecting dano. Jo mukene yang mato kongo kor naka odok ka mato kongo. Mukene tye ni mogo dong yang onongo kwo pere rac. Country eni dong oto fixing en oloko tye maber. So ginne mere kite weng eno. Dong pe aromo covering rac me bedo laya kany weng, ento rac me bedo laya kany dit loyo bene. Dit doko te kulu kulu in terms of anything. Pwod anongo ni bedo laya kany tek doko rac. An nini ma lok ni atamo onongo myero adogi oko one way pe adwogi kanye but for some other reasons responsibility mukene nongo tye ka holding an I'll be like you know what it's okay. Let me push through whatever God want me to do or he want me to be I will be, he want me to go where I will go. So me personally I base my faith in God and I feel like through this journey with God it helps me a lot accomplish a lot of things in life. So kadi obed ni inongo itye ka lacking this itye ka lacking that ento ka icungo ki Lubanga inongo ni cwinyi leng you don't hate no one you carry through your problems and then you can also be able to what to educate some other people. So we have to be a living example to others. Kadi obed ni watye ka going through hardship myero wanen ni piwa pe owil ki kom Lubanga dok wun dano ma gang myero wu checking mene bot dano ma kany eni ni. Pien wan kany watye marac, watye marac. Mukene itye ka running ki tic, itye ki likeo peri kono adi onyo dano adi gang kenyo ma myero ikony gin. Kany bene you have to hold your own. Inongo ni this burn out nongo obino i kom ngat acel eni. So myero wanen ni bene wa care about mental health pa dano ma kany ma ineno gitye ka cungo ki wun-ni. Wu appreciate gin, dok bene wuwor gin, tam bene ka tye wumi botwu, gumi botgi. And wan bene ma kanyi, wiwa myero pe owil i kom jo tua ma tye gang, wakony gin i yo mo keken ma mitte, calo ga mabeco ma nino iwinyo awaco, wan watye kwede kany i gang kwan, ot yat ki ticgi, jo cani gipe kwede. Dong ka ineno ngat mo ki family piri ma tye ka lacking, onyo i family piri weng dano weng tye maber, you can just sponsor anybody ma inongo ni tye ka mito kony. Kony en latin cani i gang kwan, kono nga moni wil ite yat, inongo those are the good thing ma itimo, Lubanga bene goyo gum i komi. Dong atamo ni man okelo wan i agikki me program ma megwa me bedo olaya. So man eni I hope oyabo wang dano mukene manok. Angeyo ni pe aloko detail or somebody may go through be like ah gin mo oloko ni pe tye kakare onyo tye kakare. I'm not here to disagree with anybody so these are the thing ma an aneno ni it's okay to discuss wek omiya awareness botwa me neno ngo ma tye ka going on i community ma megwa. Dong macalo Acholi, warib wunu cingwa, warib wunu tam, weki wanen ni wakonyo ngat acel acel ma nongo tye in need. Wan bene ma watye kanyi, each and every time, pick up a phone, check on your friend, itye nining jal? Ah, wacit iwoko ka mato bun, wacit imono ki rwere ka mo nyo ki man ki man. Munu bedo ber. Ginongo ni kit ma inongo dano tye ka to i di ot, gam, nongo wa eliminating so many things. Because of that togetherness wa gake with good heart wan acholi lokec ko wan acholi pe lumang wa maro komwa dong mito wa mede ma ryene botwa ma watye olaya kanye. Ka waromo fighting this mental health mi nongo ni bedo like kany tye ka causing. Let's unite and fight it together. An apwoyo wun matek, Lubanga med gum botwu. I nino ma lacen wabikati ki topic mukene bene ka in itye kwede iromo bene bolone botwa kany i comment section. Waromo discuss ka ma Lubanga miyo botwa kare wabibino live ki topic mukene ma nongo wun ma bene wucoyo nyo wan wa generating ka wapenyo gini question i kinwa wa discuss how to overcome all this ngo ma myero watim me weko wan acholi wagak acholi ma kweri ma pe warweny culture pe wanong two madwong me i wic pe wacito i yo mukene ma inongo ni pe watwero. Apwoyo wun matek Lubanga med botwu gum. Bye bye.